bro, hari ini gue tuh baru belanja perlengkapan untuk ngupload. Ya, gue baru belanja ini nih. Apa nih? Nah, ini baru beli router buat di kamar. Jadi biar lebih lebih enak aja. Ke handphone oke, ada wifi-nya. Komputer pakai kabel oke, ke laptop pakai wifi oke. Dan ini gue beli TP-Link seri apa ya? Apa ini? Nah, kok nggak fokus? Kok nggak mau fokus? Ketemu lagi di channel AngryMonkey. Hari ini nggak bahas tentang motor, justru kita lagi ngebahas tentang pendukung untuk ngupload video. Ini sebenarnya cuma router TP-Link. Ini tuh buat dipakai di kamar, di sini di kamar gue, supaya bisa konekin internet ke handphone, ke laptop, sama ke PC. Ya langsung aja kita buka ya. Coba kita lihat apa ini, CD, buku panduan, panduan instalasi cepat. Oke. Ini adalah TP-Link atau router seri TL-WR720N. Kecil ya bro, antenanya tinggi juga. Quick installation guide, buka listriknya. Oh, sorry maksudnya. Oke, kita buka bendungnya. Taram, kecil ya, tapi cocok nih kayaknya. Yang penting sinyal wifi kuat. Dapat kabel bro, dapat kabel apa ya ini, dapat RJ45. Jadi buat dari si router ke PC kan jarak deket tuh, paling cuma 1 meter cukup. Oke. Nice, cuma warnanya aja kurang menarik. Ini ada kabel power, buat si router. Kemana ya? Sana. Oh, kesini. Gitu aja. Ayo, langsung aja kita pasang. Kita coba pasang ini. Oke. Pasangnya di mana tapi ya? Sini gitu. Sini. Di sini. Kita setting dulu, pasang dulu ke komputer kabel RJ45 nya, pasang di modem juga, pasang kabel power, coloknya kemana? Oh ini, bisa. Kita coba saja ya. Nah, kita coba. Oke, pasang kabel power ke sini. Taram, nyala kan? Oke, cara settingnya bagaimana? Kita harus install ini dulu bro, CD drivernya. Pantesan nggak jalan terus. Oke,
Coba kita Oke, kita install. Oke. Hah? Response. Oh, lama benar. Nice. Nah. Oke, allow access. Next. Oke, dynamic. Ada not cloud MAC address. Oke, biar nggak tabrakan dulu. Namanya apa ya? Namanya apa ya? Ada yang bisa kasih ide? Nama wifi-nya apa? AngryMonkey. Oke, untuk sementara. Kalau kalian punya nama wifi yang lebih keren atau lebih menghibur, komen aja di video ini, nanti gue ganti. Oke, saatnya kita tes kecepatan internet di sini. Mana tadi? AngryMonkey udah terbaca. Kita coba di HP Asus ya, Zenfone 5. Apa tadi passwordnya? Makan. Kenapa makan? Karena makan adalah kesukaan saya. Oke, connect. Oke, bagus, sudah tersambung. Kita gunakan speed test sekarang. Ini dia. Oke, seberapa lancarkah kecepatan internetnya? Oke, lama sekali. Oh my god. Oke, kita coba pemirsa. Oke. Oh my god, it's nice pemirsa. Oke, ini sangat baik untuk upload dan download. Wow. Oke, kasih tanda jempol dulu. Oke, tanda jempol. Oke, ini hasil akhirnya. Ping 1 milisecond, download 37 Mbps, upload 25 Mbps. Nice. Halo bro. Oke, sepertinya cukup sekian untuk tutorial memasang routernya. Ini sebenarnya sangat berguna untuk para motovlogger karena membutuhkan jaringan internet yang baik. Oke. Sebenarnya kurang nyambung sih, cuma ya ini memang membantu, you know ya. Jadi membantu untuk urusan mengupload video, dan bukan selalu untuk, tapi untuk mendapatkan akses ke channel YouTube dengan baik. Semoga barangnya awet dan semoga videonya bermanfaat. Terima kasih buat yang sudah nonton. Jangan lupa like dan subscribe. Okay? Thanks for watching. See you in the next video. Bye. Bye. Grab.